Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студире Чӑваш Республикинчи культура ӗҫченӗсен профсоюз комитечӗн председателӗ Светлана Валерьяновна Демидова. Светлана Валерьяновна, сывлӑх сунатӑп. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Чӑнах та халь пӗрремӗш май уявӗсем ҫитеҫҫӗ. Кашни ҫулах вӗсем ӗнтӗ 131-мӗш ҫул пулмалла пулнӑ кӑҫал ҫав Первомай мероприятисем. Кӑҫал ӗнтӗ ҫав хӑрушӑ чир пирки, коронавирус пирки массӑллӑ мероприятисем ирттермеҫҫӗ. Профсоюзсем те хӑйсен акцине интернета янӑ. Кӑҫал ӗнтӗ хештегпа Первомай онлайн тесе кашни мероприятисем, хӑш регионта мӗнле мероприяти пулса иртет, пӗтӗмпех интернетра ирттереҫҫӗ. Ку тата та массӑллӑрах пуль тесе шутлатӑп вӑл мероприяти, мӗншӗн тесессӗн кашни ҫын, кашни профсоюз членӗ хӑйӗн ӑшра мӗн пур, пӗтӗмпех унта ҫырма пултараҫҫӗ, хӑйсен туйӑмне кӑтартма пултараҫҫӗ. Уяв пирки калаҫӑва пуҫларӑмӑр пулсассӑн ҫак интернетра вӗсен мӗскер вырнаҫтармалла? Ыйту ҫырмалла-и хӑйсен? Вот мӗнле куратӑр ҫак уява эсир? Ну, пирӗн хамӑрӑн республикӑн комитечӗ акци пуҫларӑмӑр эпир ӗнтӗ 27 апрельтех. Пӗрремӗш майччен пырать вӑл. Ну, унӑн мӗнӗ те ҫуккӑ, рамки ҫуккӑ. Эпир ҫавӑн пек конкурс, плакатсен конкурсне ятӑмӑр. Кашни камӑн пур сайт, камӑн пур страница интернетра. Страница, да, интернетра, контактра, инстаграмра хӑйсен плакачӗсене кам ӳкерме пӗлет, вырнаҫтарма пултараҫҫӗ. Вспомним Первомай хештегпа ӗнтӗ малтан ирттернӗ Первомай мероприятинче демонстрацисене тухнисене фотографисене лартма пултараҫҫӗ вӗсем. Нумай фотографисем кашни организацинчех пур вӗсен, пухнӑ вӗсем. Ҫавӑнпа та эпир Первомай маевкӑсӑр юлмастпӑр. Питӗ интереслӗ кивӗ сӑнӳкерчӗксене пӑхма уйрӑмах. Ҫапла, историллӗ сӑнӳкерчӗксем те, ӗлӗкхисем те, юлашки вӑхӑтрисем те вӗсем лартма пултараҫҫӗ. Палӑртрӑмӑр, коронавирус алхасни ӗнтӗ пӗрремӗш мая урӑхларах кӗтсе илме пире хистет. Сирӗн ӗҫе вара ҫак коронавирус чирӗ сарӑлни витӗм кӳчӗ-и? Калӑпӑр, халӗ вӗт-ха предприятисенчен ытларахӑшӗ ӗҫлемест. Ҫавӑнпа та ӗҫлекенсене хӗсӗрленӗ тӗслӗхсем ҫуккӑ-и пирӗн? Тӗслӗхсем пулчӗҫ, нумаях мар. Тен, ӗҫ паракансем кӑшт ӑнланса ҫитеймерӗҫ пулӗ ҫав коронавирусри килте лармалли ӗҫе. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем ӗнтӗ удаленка тетпӗр, удаленкӑра ӗҫлеҫҫӗ пурте. Ӗнтӗ пирӗн культура ӗҫченӗсем, артистсем тӗслӗхрен хӑйсен рольсене вӗренеҫҫӗ вӗсем. Юрлакансем хӑйсен сӑввисене вӗренеҫҫӗ, мӗнле юрламалла нотӑсене вӗренеҫҫӗ. Библиотекӑсенче ӗҫлекенсем вӗсем интернетра хӑйсен материалӗсене лартаҫҫӗ, кӗнекесемпе вулакансене паллаштараҫҫӗ, содержанисене те каласа параҫҫӗ. Театрсене те халь ҫӑмӑл мар, концерт организацисене те ҫӑмӑл мар, культура ӗҫченӗсем ӗнтӗ, клубсем хупӑ тӑраҫҫӗ, ҫынсене йышӑнмаҫҫӗ, культура ӗҫченӗсем те тухаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ, библиотекарьсем те тухаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ, но ҫавӑн пек массӑллӑ мероприятисем ирттерме пултараймаҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн хӑрушӑ чир хӑйӗн коррективне кӗртет пирӗн ӗҫе. Ҫавӑнпа та калас килет, ҫыннисен ӗҫ паракансен ӗҫ паракансемпе эпир пирӗн пир тӳрӗ контакт пур. Вӗсем мӗн ӑнлансах ҫитеймаҫҫӗ, яланах пирӗн пата шӑнкӑравлаҫҫӗ. Палӑртрӑр, йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулкаларӗҫ тесе. Мӗнле йӗркене пӑсаҫҫӗ? Хӑш-пӗр ӗҫ паракансем малтанах тахҫанах ӗҫлекен ӗҫ паракансем пӗри те ун пек нарушенисем тумаҫҫӗ. Вот ҫамрӑкраххисем, конечно, ӗҫ законодательствине кӑштах ӑнлансах ҫитеймеҫҫӗ-ши, вӗсен кӑштах. Нарушать тӑваҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем ӗнтӗ ҫитсе пыракан отпуска пурне те ярасшӑн пулнӑ. Хӑш-пӗрисем тӳлевсӗр отпуска ярасшӑн пулнӑ. Вот вӗсемпе ҫавӑн пек ӑнлантарса ӗҫлерӗмӗр эпир. Вӗсемпе пуринпе те калаҫса татӑлтӑмӑр. Ун пек япаласем пулмалла мар тесе. Эппин, отпуска та маларах яма юрамасть. Ҫук. Отпуска саккун тӑрӑх график отпусков текен япала пур. Ӑна ҫулталӑк вӗҫӗнче яланах приказпа ҫирӗплетет директор, профсоюзпа согласовывать тӑвать. Ҫавӑнпа та ҫав отпуск графикне нарушать тума юрамасть ӗҫ паракансен. Вӑл закон тӑрӑх графикпа пулмалла. Хальхи коронавируспа тӗрлӗ ыйтусемпе искусство шкулӗсем те пирӗн пата ыйтусемпе нумайӑшӗ тухрӗҫ. Вӗсемпе те калаҫса татӑлтӑмӑр, вӗсемпе те ӗҫ параканӗсемпе калаҫса татӑлтӑмӑр. Ӗҫлекенсем халӗ вӗт-ха сирӗн пата ыйту сиксе тухсан пыма пултараймаҫҫӗ. Мӗнле ҫыхӑнма пултараҫҫӗ? Пирӗн телефонсем пур, пирӗн инстаграмсем пур, контакт пур, камсем, мессенджерсем пур. Ҫав мессенджерсем тӑрӑх эпир вӗсемпе калаҫма пултаратпӑр. Пирӗн юристсем пур, юристсен консультацийӗ пӗтӗмпех бесплатно. Коронавирус вӑхӑтӗнче эпир чӑнласах ӑнланса илтӗмӗр, пире хӳтӗлекен кирлӗ пулнине. Ҫавӑнпа та малашне хӑвӑр йыш ӳсессе кӗтместӗр-и? Тата профсоюза кӗрекенсен йышӗ хушӑнсассӑн сирӗн ӗҫе чӑрмантармасть-и вӑл? Ун пеккисем пулнӑ. Если вот, например, пӗлтӗр ҫавӑн пек нарушени пулчӗ пӗр организацинчен ултӑ ҫынна харӑс сокращать турӗҫ. Ҫав ултӑ ҫынна та сокращать турӗҫ, пӗтӗмпех законодательствӑна нарушать туса. Да. Ҫавӑнпа вӗсем килчӗҫ, профсоюз комитечӗн председателӗ вӗсене пирӗн пата илсе килчӗ. Эпир хамӑр юристсемпе вӗсене исковый заявленисем туспатӑмӑр. Пирӗн юристсем судра та вӗсене защищать турӗҫ. Ҫав ултӑ ҫынӗ те ӗҫе каялла килсе ӗҫлеме вырнаҫрӗҫ. Кашниех ҫӗршер ытла компенсаци илчӗҫ ӗҫ параканнинчен. Моральный ущерб тетпӗр ҫавӑн пекки те вуншер пин кашнине тӳлемелле пулчӗ ӗҫ параканӗн. Халь вӗсем пурте ҫав ӗҫрех ӗҫлеҫҫӗ, тав тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн чӑнах та организацинче профсоюза кӗрекенсем массӑллӑ кӗме пуҫларӗҫ. Ун пек ситуацисем нумай пулса, чӑнах та калас пулсассӑн кунӗпе калаҫма пулать. Эп кунта 15 ҫул ӗҫлетӗп. Ҫак 15 ҫул хушшинче тем тӗрлӗ ситуацисем те сиксе тухаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Цивильский районӗнче пӗр глава поселени хӑйсен культура ӗҫченӗсене виҫҫӗнне увольнять тунӑ, иккӗшне выговор панӑ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн вӗсем ӑна каламасӑрах кайнӑ вӗсем диспансеризацине. Ну, хотя вӑл диспансеризаци планӗпе глава патӗнче списокӗ выртнӑ, вӑл пӗлнӗ хӑш кун каймаллине, директорне каласа хӑварнӑ. Кашни ӗҫлекенӗ вӗсен директорӗ пӗлнӗ. Вара мӗншӗн мана каламан тесе, мана каламасӑрах кайнӑ тесе, вот ҫав виҫӗ ҫынна увольнять тунӑ вӑл, ик ҫынне выговор панӑ, мӗншӗн тесен ик ҫыннисӗр эп ӗҫлеймастӑп, культура учреждени ӗҫлемелле тесе. Ну вот ҫавсене те эпир виҫҫӗшне ӗҫе вырнаҫтартӑмӑр ҫӗнӗрен. Закона пӑхӑнмасӑрах вӗсем тоже сокращать тунӑ пулнӑ вӗсене. И иккӗшне выговор снимать тутартартӑмӑр. Светлана Валерьевна, халь эсир темиҫе тӗслӗх илсе кӑтартрӑр. Эппин, ытларах ҫак сӑлтавсӑр ӗҫрен хӑтарнипе килекенсем йышлӑ. Ҫавӑн пеккисем нумайтарах. Массӑллӑ ыйтупа килекеннисем те пур. Мӗншӗн тесен коллективный договорта пунктсем ҫыраҫҫӗ. Социаллӑ гарантисене нумайтарах хушмашкӑн тесе коллективный договор пур. Трудовой ӗҫ законодательствисӗр пуҫне коллективлӑ договора эпир тата дополнительный гарантисем кӗртетпӗр. Дополнительный отпусксем, например, социаллӑ отпусксем, например,. А вот ҫавсене, если пӑхӑнмасть пулсассӑн, директор прокуратурӑпа пӗрле е инспекципе, госинспекципе пӗрле ҫав пӑтӑрмахсене пӗтӗмпех ҫӗнтеретпӗр. Светлана Валерьевна, паянхи калаҫӑва хутшӑннӑшӑн питӗ пысӑк тав сире, ҫывхарса килекен уяв ячӗпе. Ман та пурне те уявпа саламлас килет. Хисеплӗ ӗҫчешсем, культура ӗҫченӗсем, профсоюз ӗҫне хастар хутшӑнакансем, социаллӑ партнерсем, пирӗн Раҫҫейри культура ӗҫченӗсен республикӑри организаци ячӗпе сире пурне те май уявӗсемпе чунтан-чӗререн саламлатӑп. Уяв ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей, ҫутӑ малашлӑх сунатӑп пурне те. Малашлӑх пирӗн алӑра. Тавтапуҫ. Тав, ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр, аса илтеретӗп. Пирӗн студире Чӑваш Республикинчи культура ӗҫченӗсен профсоюз комитечӗн председателӗ Светлана Валерьяновна Демидова пулчӗ. Чипер юлӑр.